dirgo din romwi je samung khaimani, still bini bwkhao kwbangma imang tongo, khlainani sopno tongo. Aborokno chwng jotono miliwi ma khailainai. Hambai ma rwo chini oro phai sokphaijak chini senior, one of the most senior leader, chini sir song. Teibo tongo chini block ni vice president, chini dada Rupu, chini YTF ni president, chini brother Ritan, sister Smita, chini TWF ni block president, chini uncle tongo, uncle Bikas, chini block ni secretary, tei sub zonal chairman rok, tei joto ani rangchakni ama song, rangchakni mare kiching song, tei rangchakni joto sengkrak sengkrakjwk rokno hamjakma tei chobani chibai. Hasingo chwng tei kaisa jagao kok piri phaikha, awaimung khlai haikha, tai o kokno ang sanani muchungo hai se. Tabuk BJP hai political party nukmani bubagrano jeske phano gong rwnani bagwi, bubagrani phanno swbainani bagwi, Maharajno khwiyo kwchar rwnani bagwi tini rang hajar hajar koti koti borok tubuwi para parao thangwi bagwi tongwio. Para parao thangwi tamo bak rang bago 10,000, 10,000 baksano, 15,000 baksano, 20,000. Kintu rang simi se bagwi mano, hani odhikar ni kok sanani bagwi borok thangya. Bhasani odhikar ni kok sanani bagwi borok thangya. Chini bororok je nangkugwi tongmani rights, aboni odhikar no sanani bagwi thangya. Ang ta orobo ma sao hai se, ha bubagrano ani mokol bwskango mokolni mwktwi kwlaiwi kapmani ang nukha hai se, horni 2ta o. Je time o Delhi o tongwi tongnairok bono pressure rohoro. Jesa khe phano alliance o thangdi, haya khe ek ekta neta Tipra Mothani jottono rang koti koti sahorwi borok BJP rok painani kok. Kintu Maharaj abono wansugwi mokolni mwktwi kwlai thaisa bini sobdo kogo bukhukni. Ani gwdwna bai bwsak alada wng thang phano dophani bagwi, Tiprasani bagwi kunu mote khe phano ang compromise khaya hinwi sao. Tini bubagra compromise khayani bagwi prithibini birhottom party BJP rang koti koti rwmani sottebo bubagrani maya, bubagra kunu khomota kwrwi hai se. Ang tini ma sao, jebabe Ramchandra Ghat ni sini rangchakni ama song, rangchakni takhuk bukhuk song, Maharashtra hamjago, o jagao ang khe challenge ri sao, Prime Minister Narendra Modi phai basa phano Ramchandra Ghat no kwplai khaina kunu shakti kwrwi hai se. Prime Minister phai basa phano bubagra chwngno sao, land rights ni bagwi chwng choba ma khainai. Tinini choba hwnkhe bobisotni choba se. Election to 5 bosor pore phainai thangnai. Kintu wansugwi naidi, judi chini yakung tolani ha komor kha hwnkhe, boro bachai chwng dophani kok sanai. Yakung tolani ha se kwrwi kha hwnkhe, bo jaga bachawi chwng rajniti khainai. Tini bororok sao sabka saath sabka bikas. Bo sabka saath sabka bikas ni kok sai tong. Judi ani hao se, ani achaimani omthai thwi kwlaima jaga se, ani amani kok borokno ang tamo script bai sinani sujuk rwjakya, bo sabka saath sabka bikas. Bubagrano sao mokolni mwktwi khiklai kabu raja twtwi bengaio. Kintu raja sini soi soi buphani karone nijini bwsano bwtharjakmani nugwi tongwi, nijini bwsani ha sekjak tongma nugwi, nijini bwsani joto kisu sekjak tongma nugwi, Maharaj mokolni mwktwi kwlai kabu. Kubuni dophani leader rok tangwi kapnai, tangwi kapnai borok. Biswajit Debbarma thwimani bongni bwkhao dukhu da nang? Robi Liton bwtharjakmani bong bwkhao dukhu da nang? 2019 o Jwraina Madhobo khakla bo naiwi kokjago, guli se yang narni ayang narwi paro. Kintu ekta BJP Tiprasa khainai rok kok thaisa phano sarakya. Tangwi bukhuk muthupjak je party o tongo. Haino hai ma sao CPM ni time o Udbastop agomon chai, bhumihinke bhumi dite hobe, sini bato mato songno andolon khlai rwkha, phatarni phainai rok to ha ma baknai hinwi. Tini lokho lokho bakmani bai, ha rwmani bai, chwng tini chini sak sakni hao komornani naijak. Congress ni time o sajaokha, Langon jar bhumi tar, andolon khairiwi Morsora hai jaga rogo Tiprasa rok hajar hajar uchched khai rohorjakha. Tini BJP Tiprasa rok 2026 o phai sapaio. ADC ke dokhol korte hobe. Ang le wansugo, khoroksa khoroksa Tiprasa para o bwkha thonjak hai se. Buphuru 12 April phaino Andhra Somari o sinmang sinmang ei land rights riya rokno, ei sini dophani biruk phainai rokno, borokno chwng ma mechenai hai se. Sudu chwng o election o simiya, borokni bichar, Tiprasani proti je hamjakmung, maya kwrwi wngwi tongmani, satogwi tongmani, odhikar segwi tongmani, a bichar no bo 12 April o Androso symbol o Bubagra no logi rwui ma mechen nai. Tai kunu upai kwrwi hai si. Tai bisi bara kok saliya, norok no mani ang belai khe hambai, tai norok ano je sujuk rwmani, sep rwmani, norokni sajla hwnwi ano je khosai namani, norokni bayap hwnwi ano khosai namani, norokni nukhungni khoroksa angbo poribar hwnwi khosai namani, abo ani bwkhao ang thwiya sak no muitu tongnai, tai ani thwiyo bo Ramchandra Ghat ni thwi tinin simi hapjak hai si. Taimo Ramchandra Ghat ni development ni bagwi chwng uansuk lainai, bwskangni salo Ramchandra Ghat no number one constituency swnamnani bagwi ek ek rat, ek ek 24 ghonta chwng samung khainai hai se. Belai belai khe hambai, bwskangni salo teibo malainai, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagrani.